Mayong buntag, Lord, salamat. Ni ana pud kami karon nagkatigom sa among pagkatapusang pag-ampo sa amahan. Lord, ni ami kang buntaga. Salamat gayud Ginoo sa nga tanan. Salamat, Lord. Salamat. Thank you, Lord. Di ana. Thank you. Di ang amahan nga among i-procession karong buntaga. Pizza size. Salamat, Lord. Amahan, salamat. Bluetooth mode. Oh. Di libot ra ta balik ra dinhi bagan.